Ятарлӑ операцине хутшӑнакан ентешсем темиҫе кунлӑха килӗсенче пулса кураяҫҫӗ. Чӑваш салтакӗсене ушкӑнӑн-ушкӑнӑн кӗске отпуска яраҫҫӗ. Пӗрисене тӑван тӑрӑха вӑхӑтлӑх илсе килекен автобус теприсене ҫар вырӑнне илсе ҫитерет. Ҫак кунсенче 50 ытла салтак ҫемйисемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе курнӑҫма пултарчӗ. Вӗсене Шупашкартан инҫе ҫула ӑсатрӗҫ. Пурте лайӑх кантӑмӑр. Аннесем, аттесем хамӑр тӑвансам пире питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Ӑшӑ сӑмахсемпе килтен кӑларса ячӗҫ. Тӑван кил ӑшшипе, атте-анне пилӗпе салтаксем каллех ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама каяҫҫӗ. Темиҫе кунлӑха вӗсен тӑнӑҫлӑ пурнӑҫа таврӑнма май килчӗ. Юратнӑ ҫыннисемпе тӗл пулса малалла ӑнтӑлма вӑй хушӑнчӗ. Республика ҫар комиссариачӗ патӗнче салтаксене ҫемйисем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем ӑсатма килнӗ. Ывӑла кӗтсе илтӗм. 22 ҫул тултарчӗ. Салтакран килчӗҫ те илсе кайрӗҫ. Торӑ сыхласа ҫӳретӗр. Эпир урӑх мӗнпе пулӑшатпӑр. Хӑйсене торӑ сыхласа пурӑнсассӑн йӗркеллӗ ҫаврӑнса килччӗр. Пира курма килччӗр тепре. Килсессӗн урӑх каймалла ан пултӑр, веҫ йӗркеллӗ лайӑх пултӑр. Эпир Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчен Шӑмӑршӑ ачине ӑсатма килнӗ кунта. Кунта ик ачаллӑ ҫур ҫул пулса килчӗ, канма килчӗ вунӑ кунлӑха. Сывлӑх, ӑнӑҫу, телей, ӑнӑҫу яланах пултӑр вӗсен. Сывлӑхпа пӗрле. Ӑнӑҫу пулсан веҫех пулать. Тулли мар мобилизацине лекнисене кӗркунне ҫапла ӑсатса янӑччӗ. Хальхинче уйрӑлма тата йывӑртарах. Пытармаҫҫӗ ывӑлӗсене, мӑшӑрӗсемпе ашшӗсене, пиччӗшӗ-шӑллӗсене кӗтекенсем. Ҫавах та ҫывӑх ҫыннисемпе курнӑҫни шанӑҫ кӳрет. Вӗсене пӗртен-пӗр сӗнӳ. Часах каялла ырӑ-сывӑ таврӑнма сунаҫҫӗ. Эп хамӑн кӗҫне ывӑла, конечно, провожать тӑвап паян. Пилӗк уйӑх служить тунӑ хыҫҫӑн отпуска килчӗ вӑл. Конечно, амӑшӗ савӑнать ӗнтӗ ывӑлӗ Теперь сывӑ йӗркеллӗ килнӗшӗн. Ну, халь мана ӑсатма, конечно, питӗ йывӑр. Малтанхинчен те. Но эп сӗнетӗп, кашни арҫын ачана пурте сывӑ йӗркеллӗ таврӑнччӑр. Кӗске отпуск вӑхӑтӗнче салтаксем тӑванӗсемпе кӑна мар, шкул ачисемпе те тӗл пулнӑ. Ҫитӗнекен ӑрӑва хӑйсем мӗншӗн кӗрешни ҫинчен каласа панӑ. Килтисене те лӑплантармалла. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пуласса шантараҫҫӗ. Салтаксене ҫар вырӑнне илсе ҫитерме республика автобуссем уйӑрса панӑ. Кулленхи япаласемпе пӗрле хӳтӗлевҫӗсем ачасен ҫырӑвӗсене те илнӗ. Кӗске отпуск вӗҫленнӗ тӗле ҫар ҫыннисен вырӑна ҫитмелле. Ҫак ушкӑн хыҫҫӑн чӑваш салтакӗсен тепӗр йышӗ темиҫе куна тӑван тӑрӑха килме пултарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Борис Андреев.